Hala whai maia, whanunga manuia Samoa li nei tai au. Tai au manino, ma le tai au toa. O maia se o tātou tā puai i le atua. A muia li nou, ua lātou le ngona le leo fia fia. Le li e, lātou te sāvali le mana malama o ufonga. Lātou te fia fia lava i lau shuafa i aso o malava. O la wami o ton foi, e maualunga ai i lātou. Si o tātou te talo mo le angang pa ia. Le atua siri e selo mātou tamā e whāpavau. O le atua alofa fua, ma le alofa muti wale. E le liulo wanga le lei, ma iai, whaasaunga o le pō o mawai. Se ia la ngai, le sisengi o le tai au. I le malei fua mai o lo watu nuu, i le aso fau o lo alofa, ma lo wha maoni. Ai wa mātou se seu i o luma. E ala i le tāpua inga o le nei tai au. Ma tau tino lo mātou, ngau i whātua tua. I o luma, ma lo sila whanga pa ia. Ua mātou pulu nau inai, lo alofa tamā. Se e pāpata sreina mwhauina i mātou. I le mana o lo nganga pa ia. E ga ia mwhaiai o na mātou wofo ina atu li nei tāpua inga. I luma o la wafio i lava ma le mingau e te tauai. Ma vi i ai lo suafa e whawau. O le mātou te talo lea, a la atu i le suafa pele o Yesu Keriso. Lo mātou wali i ma le whaola. Amen. E o tātou vi atu i le atua i lona vi inga e fitus fulmatasi. Fitus fultasi i vi inga o le atua tātou ti pese ai. Yes,
o tātou tārsanga. Talo i le whaafitai, whātua senga, ma mole o tātou manaonga i lo tātou atua. Tātou ifo ma talo i le atua. Le atua sidi seno mātou tamae whaavavau. O le tupu lava lau fio le langi ma le lalolangi. O lau fio o le atua o ainga nuu mātunu. O whala pot putonga o lanu fo imanga. No e whaia mea umai le mātaka o fie ma le ato toa. E au fia i ma le tangata o le pale alii o lau fōfuanga pa ia. Mātou whaafitai i lau puipuinga si o mātou watunu pele o Samoa. Ina wale malei fua mai i whanunga le lei. I le asa fau o loa lofa ma lo wha maoni. Mwhaiai o na whaataunu ina o mātou tiute i ngā ruenga masani. Ai maise awa onga ana i whanau. Whaafitai roa nganga pa ia o na mātou fisoso an sililea. A wā mātou te le mwhaia lava o na whaise mea e le lei. Pe are au noa roa nganga. E taitai ma whaasino i mātou i ala mātou te manu i ai. Se manu o whailava i mātou mpolonga maola to i lalo i le tia polo ma le whaososo. Pe ana le ai lo mana lawe ai. O lea mātou te manalo si ai. Whaaftai mo lau tuspa ia. E le umalon tāua. Malon sia whaatontonu ai i o mātou wala. Ina ia mātou sāwali ai le mana malama o lau fio. O le tawalunga o mātou whaafitai. O no le tauranga tūtasi, le saunia e le soifua mamalu o lo walu pele. O Yesu Keriso, mo le whaamangalo ina o a mātou se maang sala. Le atua alo whae, lo mātou utama, mātou te whātu ese, a wā o le lava se vai panoa o lo mātou wola. Wa ato atoa i lau sila whanga. E o lava i o mātou mawhauwhaunga, mamana tunatunga, o mātou loto. Ua se ai lava i mātou. Ua le ato atoa foi o na mātou tausi au tulafono i aso uma. O na mātou wola, a wā ua whai lava o mātou loto. Ua mātou whātamala, malaria whamaoni. O le whamau le runga o mātou loto. Ua le moni foi lo mātou whatinoina o lo mātou alofa i o mātou tangata. O mātou leiloa foi o na whamanga lo atu i e o se mai i ai mātou. Lo mātou tuai. I e whapare pare mai lo mātou vai vai. A vei ale maliwa Yesu o lo na toto na whamalingina. E whamama na whamanga lo inai i mātou. Le atua tali mana oe. O lau fio lava e mali ai o mātou mana o i mele lei uma. Mātou talo ia iai lau whamanuia si o mātou watunu. A mata mai lava i taitai o e kali sia keru siano uma. Ia manara lātou te talo. Ma wha au penga ina i lātou i le mana o lo wanganga taitai. Ina ia tonu ma sawa vali lo watunu i le mana malama o lau fio. Whamanuia lau fio i e wa vea ma taitai o si o mātou mālo. Ia mawala lātou tō whāwha le atua. E taitai nai on tangata i le whamahoni ma le alofa. Manuia whanau sa moa o whea ngai ma o onga ma tālonga. A wale lumana i manuia lea o nuu ma mālo. Le amatalia foi o le nei vai aso i whiau ma ngā ruenga. Mātou te talo, ia muli loa ina i mātou i le while e mū, o le whitalo loa i ai o lo watunu. O a mātou te talo ia whaatasi, ma te talo le leo i le loto o le tangata lava ia. Ia whaia i ai lo whinangalo pa ia, o ai aua lava o mātou loto. O le mātou te talo lea ma leo lenga, e ala atu ia Yesu Keriso, lo mātou alii ma le whaola. Amen. Tātou tue vi atu i le atua i lona vi inga. Se lau tōlu si fulu ma leiva. Se lau tōlu si fulu iwa vi inga o le atua tātou pese ai.
tātou whalongolongo, i le whete lai mai o le atua, e ala ngai ana whionga pa ia. Tusi mene whenga inga whau, le ulua i tusi a Paulo i le kalesia i kolinito, i lona mta upu e valu, whaitawina mai le whai upu mamua se i o le whai upu e se fulu ma le tolu. Peitai o le whaitawina, uluai whai upu e ono. Kolinito, mua. Lona mta upu e valu. Whaitawina mai le whai upu mamua. Se yo i le whai upu e ono. Whafonga ia whionga pa ia rea tua. O mea e fisia mo te pua ua tātou iloa. Wa o tofu i tātou ma le poto. E whawhete le poto. A o le alofa e whaamafa le whanarea. A whai manatu se tasi ua iloa se mea. E leilo a lava e ia se mea e tasi e pei on tau ona iloa. Ai a whai alofa atu se tasi i le atua. Ua sila fia le nata ngata e ia. A o le ai mea o fisia mo tu pua. Ua tātou iloa. E lea iai le moni in tu pua. E lea e fo i se atua. Ua naa le tua tasi lava. Ua e ui lava ina o iai e o ta ua o atua. O i le langi ma le lalo langi. O no wa iai atua e to tele. Ma li e to tele. Ai pe tai. Ua e te i tātou le atua e to tasi o le tama ia. O le fua mai ia te ia mea uma. O i tātou foi. Ua fai mo ia. Ma le alio e tua tasi o Yesu Keriso. Ua fai e ia o mea uma. O i tātou foi. Ua fai e ia. Ia whamanu ia tele le atua. Ili tātou whalagolongo. Hao fai tawina na nā whionga pa ia. Ia tu maupe ia te ia lo na lava vi inga le whamanu. Ma le whane tanga. Nei o i le whavavau lava. Amen. O le launga isu afa mamalu a le atua le tama. Le alo ma le angansa. Amen. O la maua le matua. Ma le tusi sa faita wina. Ma le whenga in fau. O te whiwhanga ina se vaenga o le whai upu e tolu. Ma se vaenga o le whai upu e ono. O te whito e whaita wina. A whai alo whātu se tasi i le atua. E fua mai i a te ia mea uma. A whai alo whātu se tasi i le atua. E fua mai i a te ia mea uma. O le mana tau tuolina i aso. Sa alo tonga ma tiu te tau ave. Sa alo tonga ma tiu te tau ave. E taua iso snaka e tale sia tiu te maon. Tofi tau ave. Ma le mea ngata ai lona sa alo tonga. O tulafono e au iai. Lona iai le leo le kale sia. Iana matafa ioi. Ma le taua o lona awai. I maftanga wha le kare sia. O lona winga. E lei titi di taua le malamalama le lei. I le soifua wa whapa ia ina mo le atua. O le whai wa tātou whaitawina le nei. Tae au. Se pupolenga ma se atu nganunga whapea le apostolo Paulo. Ia ai ngalotu i o le kare sia lea i kolinito. O mea wa whai loa i la apostolo nuesi. E ala i le tusiato o tangata o le kalesia, ma whaamanino nisi o FAIGALOTU e inga, ma whaavatu i ai le ngā luenga ma na mawhitanga. Io e le se mea fau ni whinaunga, ma whetenga inga i wāo tangata lotu, ono le poto wha tangata, ma nona fo i ai ata tau. O le ai le i korilito. O lo fatu ina ai le kalesia lea. Se atase o pitonu tā ua. I te tonu e lengi. O se ai e wha manu e ina i le tele o tamau ainga. Ma alo na whalawe lawe.
e tumu ie ifo e tupua. E mumu sasai ai le ola ang sala. Mai wha pere tala. O si o manga lesa tu wai tonu le ka le sia lea. E pito siri ona tele ona wha fita auli tonu o korinito. Ona o le oa mo le tamau ainga. Mana tua foi Samoa. O le mea o iai lau tamau ainga. O ina foi o iai lo loto. Malaua nganga atoa. Ai o le oa mo le tupe. O le whapo ngai o mea whale tonu uma. O nisi la nei o mata upu au tū. O lo tala noa ina ina mata upu nei o walu. Fa mai o man fasi e toi. Tau langa i tupua. Ape au whatawina i maketi e tumutumu ai tangata lau tele. O man fasi nei. O whaitawina whatasi o mea i le mama. Ma o whasa ina mo tangata i le kalesia. Ao lea ua tupu. O whatau mai e tangata ma whao ngai a lātou tau mawha. Wailoa foi la e lau whaitau Toleafoa. Le whawhita auri lea. Ma o lātou mo lia nei tangata i le Toleafoa. O le whao lea fia mo le Paulo. Ia ngā whatia e le kalesia. Ona fōna lava whawhita auri. Ina ilo le ave e tala noa ina isi tangata. O wale tiuri tau ave lea o le kalesia. E whamawhana i le lofa so tai o tangata uma. O le manato o Paulo. A whai wai loa se a mia ua le lei. Pe whai e le uso o se angsala. Ie whatuna lava i le taimi lea. Le tiute tau ave o le kalesia. Ai aua le tuina se imo lia i le Toleafoa. Ai whai se ngā ruenga whamawhana. O tu tiu tau ave nā o tangata uma. So se ngata lava o iai le manawa. Ia iai le alofa. O le ala le nā o le tau apa o Paulo. I la amatanga o tusi. Ma whaamai o io ese esenga. O le poto mo le alofa. Pai mai la apostolo. Le whaafete le tangata i lo le poto. A o le alofa. E whaamawhanwhanai. A whai o lesa tupu i le kalesia i kone nito whawhita aulia. E tatonu o le whai o tupu i tonu o Samoa. Si o tato o watinu. Ina ua wha tua nai. Le alofa sa mawhanwhanai a inga. No, matunu. Ai mai se le kalesia. O le mafuanga lea. Matau save wane ai lunga. E le tele o mawhtanga a inga. Le sāru tonga mara i āta tau a le tangata. Mana tua foi. E ma whai le alofa an whaasa loto le uso. Mai mawhatianga. Ma tau mia lona ola. Ai mai le nā sāru tonga. O whaatanga ina ai le tangata. E whaau au o na tiu te tau ave. O lona winga. E lei tupu fua le langona lea o Paulo. I lana whaamamafa i le alofa lea. Le alofa whai mai e le mafua i le tangata. Ai tupu mai le atua. O wa o le atua, o le alofa lava ia. O le upumoni. E le me whai e le tangata o na whaamafa whana. Ai wana o le atua lava, petai. E whaatino e le tangata le ngā ruenga o le alofa lea. Ma ua vea ai. O se matafa i oima si tiutia le kalesia. Ua toe tau la langa i la apostolo. Lea whai mai ai lana saunoanga. A whai manatu stangata. Se tasi iwa nei loa se mea. E leilua lava e ia se mea tasi. Lea ngau le mea lea o lo. Tau sa ili le maftanga lea i le kalesia i kolinito. O lo tau wha manino le alofa i le vao tangata. Le alofa lea wha mawhanwhana i le isi uso. O le maftanga le ngā, o lo bevesi ai, a inga, lotu o le kalesia lea, o no wale aise salu tonga, i le leo o tangata whatua tua, ma fua o no wale aise alofa whale atua, le alofa e mawhanwhana ai, le whawawo atu i le uso, o le upumoni,
Tasi le tiu te na uli le iai tangata Samoa. O le alofa. Ma sa fau. Le alofa lea i le lato ato pona. Ma sa avea ma mea tō tino a le tangata alawa ia. Se ilonga alofa mai. O na fatu alofa atu lea. O na wangalo le alofa. Na whaasoa ai i tangata. Samoa ia soia. Tauanga tasi i lou tua oi. Le alofa na whesuena iai le masima ma le suka. Ai wānei. Ona ua mā le alofa. Le tiu te le nā. Na mawhanwhanai le wāo tangata soifua o Samoa. O le mea alofa. Na mai le atua. Na whiauru ta iai le alofa i tonu a inga. Ma upopo ai pūle ngā no. Whai iai le tala lei ma tai tai. Ma la wa e su iai so tanga. Ina ia maopo le alofa wha le atua. Le tiute, le tau ave mai i lea tupulanga ma lea tupulanga. O le tiute tau ave o le ka le sia. Ma so si tangata Samoa, ma lau wha tua tua. Ia aua, na i fiu le alofa. Awa o le alofa e wha mawhan whanai ainga. No, ai mai se, ma aftanga i tutonu e ka le sia. O le whai tutua lea, e sa loto ai, le ola ma futo maisi. Ai a whai alofa atu si e tasi i le atua. E fua mai ia te ia mea uma. Ona Yesu. Amen. Tato toi vi atu i le atua i lona vi inga. Se lau fast full ma le valu. Se lau fast full valu. Inga o le atua tato te pesea.
tātou whai ui le titalo. Ala manuia ma le file mua la fio le atua le tamā. Le anga le sili ese o Yesu ke riso le mātou li I ma le whaola. Le mawhtanga mawhanawhana ma lo lava nganga pa ia. Tu mamei le lunga si o mātou atinu. Ai mai se lau whanau whatua tua umai le lalolangi. Nei mai au o I le whaavavau lava. Amen.